Comme vidéo-nni tikkelt iɛeddan tesɛa un succès retentissant en ce qui concerne, parce que xaṭer tekkes-d, usiɣ-d dagi ad kkseɣ lkermus. Donc aql-i ṣṣbeḥ-agi, twalam, voilà, c'est juste nekkini qrib d iṭij. Aql-i usiɣ-d dagi justement i wakken ad kkseɣ lkermus tikkelt nniḍen. Ẓriɣ belli xilla i icedhan ad walin les images-agi. Même nekkini ḥemmleɣ lkermus. Donc presque chaque 2 jours, 3 jours, d ass-a ad d-ččareɣ avidyu n Ihi, attan, ad xedmeɣ la caméra ɣer dihin. Ad ruḥeɣ ad wen-d-kkseɣ akermus. Juste pour le plaisir, ass-agi wwiɣ-d trépied. Voilà. Atan heggaɣ-d ukessar-in, ruḥeɣ-d ɣer aqerrac dihin. Voilà. Bien sûr, les images-agi hdiɣ-tent i wid akk i d-yettwalin di lɣerba, xaṭer les vidéos-agi ussan-agi xeddmeɣ, xeddmeɣ-tent spécial i iɣriben-nneɣ i icedhan akk lecɣal-agi. J'espère le cadrage-agi yelha. Voilà, j'espère vraiment le cadrage-agi yelha. Azul a Dda Ɛli. Ur ferẓeɣ ara wagi, azul ṣṣbeḥ-agi. FD. Donc voilà, ǧǧet-iyi-d les commentaires-nwen, ǧǧet-iyi-d les impressions-nwen. Ticki ma d-uɣaleɣ, ad tent-id-ɣreɣ. Voilà. Le cadrage yelha, mačči am tikkelt iɛeddan. Tikkelt iɛeddan, smeḥt-iyi, xilla i iwalan la vidéo-nni, malgré les images étaient vraiment cwiya kan. Voilà. Akka ɣic, ṣaḥitu. À tout à l'heure. snat. Attan snat. Azul fell-awen tikkelt nniḍen. J'espère aṭas yid-wen tellam, bah oui, llan 12, Allah ibarek. Donc, ad sqerbeɣ tura din, j'espère ur tettruḥu ara la connexion. Donc, tura ṣubbeɣ akessar-in. Ad waliɣ ma yella wacu ad d-rnuɣ cwiya. Xaṭer din tura iḍall-d yiṭij. Lḥaǧ ṭaḥ deg yigenni. Atan da akken d-kkseɣ akk aman n ukermus. Attan teblaḍt-nni ɣef serseɣ portable-agi. Llan 13 i d-yettwalin akka tura, waliɣ ma llan. Donc, Bastos, il a supprimé son commentaire. Un matin kabyle, c'est merveilleux. J'ai vraiment vécu ce moment magnifique, malgré je suis de l'autre côté du monde. FD. FD. Signifie lever du soleil. Marine. FD, ḥeqq Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tebɛeḍ-iyi, teǧǧiḍ-iyi-d les commentaires, tanemmirt-ik aṭas. Daɣen, Ammaru, azul fell-ak, partage magnifique, cueillette de figues de Barbarie, bon appétit. Merci. Bon, puisque truḥ ara, ur ɛad truḥ la connexion dagi. Win iɛeddan, sken-awen-d belli ufiɣ-d dagi une pièce archéologique, ffreɣ-tt. Ha-tt-a. Ha-tt-a la pièce-nni akken ffreɣ, bac ur ttkemmil ara ad terẓen. C'est un endroit plein d'histoire. Ad rreɣ ciṭuḥ akessar-agi i wakken ad nkemmel ttqasiren cwiya. Yerna c'est un endroit magnifique. Nniɣ-awen-d uma iɛeddan, il y a quelques années de ça, Leqbayel ttruẓen tixurba, ixerruben. Tura ttalqaḍen-tent, mazal-tent d zegzaw. Voilà. Voilà, amkan-nni akken n umayen iɛeddan. Ad rnuɣ ad kkseɣ deg-s ciṭuḥ lkermus. Acḥal i d-semdeɣ. Yeɛni Rebbi ad tekkseḍ lkermus ɣef uruci am wagi. Hein? C'est le spiritus direct. Hatan nniɣ-awen-d belli ass-agi wwiɣ-d un petit trépied. Donc vous pouvez voir les images. Aql-i ɣef la roche-agi. Tettwalim s wadda-agi amek tga. Twalaḍ mi ttekksen lkermus, donc ttaǧǧan aqerrac-nsen dinna. Atan les traces akk tzeɣwin n lejdud n zik. Ukessar-in atan ɣlint irkulli. Dihin, bon, acu ad d-iniɣ, mazal zedɣen ar tura dagi. Sɛan lmal, xeddmen lmal. Donc, ad kkseɣ lkermus dagi. Zik, bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ un élément, tura avant ad plasiɣ le trépied-agi, ad wen-d-mmeslayeɣ cwiya acu d lmeɛna mi ara tekkseḍ lkermus ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ, zik, par exemple, ad k-id-afen tekkseḍ lkermus tameddit, ad ḍsan fell-ak. Mbeɛd, mi ara k-inin ma s-tiniḍ, ad s-tiniḍ ayɣer, ad k-id-inin ttekksen lkermus ṣṣbeḥ. Daɣen kif kif, tineqlin, ad k-id-afen tettxerrifeḍ tameddit, ad ḍsan fell-ak. Ad k-inin ttxerrifen medden ṣṣbeḥ. Après, nesteqsa ayɣer, nnan-ak awi-d ṣṣbeḥ parce que ulac aḍu. Tfehmeḍ? Après, qqaren-ak daɣen ṣṣbeḥ, xeddmen amek ad d-iniɣ tura, isemmaḍ. Or que, oui, ayagi akk yella, mais ilaq ad teẓrem ay atmaten belli le fruit cueilli le matin, qqaren-ak yesɛa le spiritus, c'est-à-dire l'énergie-nni qui doit, i yesɛa, c'est-à-dire i ddwa, et le corps yesɛa-t kan ṣṣbeḥ. C'est pour ça lejdud-nneɣ faqen-as i lecɣal-agi. Donc, mi ara d-tekksem le fruit ɣef ttejra, kksem-tt-id ṣṣbeḥ, daɣen mi ara tekkaw, qqaren-ak, zik qqaren-ak ur ttekkes ara, ur ttali ara tanqelt neɣ tazemmurt mi ara telxes. Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, ça sert à rien. Axaṭer ma tekkseḍ-d azemmur yelxes, yesɛa le spiritus. Ma tekkseḍ-d lexrif yelxes, ttejra ur yesɛi ara le spiritus, yurad. Donc le meilleur moment de profiter du spiritus des fruits, c'est le matin et quand l'arbre est sec, assez sec, c'est-à-dire yelxis ara, yebzeg ara. Bon, kkseɣ-d ciṭuḥ ikermus. Tura ad uɣaleɣ ad rnuɣ wayeḍ. J'espère l'image-agi telha. Vous êtes à 14 à me suivre. Maɛlic, nniɣ-awen-d belli d tukksa ikermus. Ay, ay, ay. Dagi, tsemḥem ɛla kulli ḥal ay atmaten. Ussan i iɛeddan, mi yebda akken lkuruna-agi, baɛid ccer. Walaɣ un film, c'est-à-dire yiwen yeggra-d siwa weḥd-s i le monde, ileḥḥu, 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 yufa-d siwa weḥd-s. Aniwer iruḥ siwa weḥd-s kan i yella. Alors là, c'est ce que akka ttḥussuɣ iman-iw ussan-agi. Leɛbad akk ḥebsen. Atah, ṣṣbeḥ, leḥḥu akken irma ulac, ad ffɣen leɛbad s tuffra kan akka, en cachette, avec un masque, ad iruḥ ad d-yaɣ aɣrum, ad yennejmaɛ. C'est la même chose, ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, ar dagi ad tekkseḍ ikermus, neɣ acu, tu trouves personne, alors là, vraiment personne, tu n'entends rien. Ur ẓriɣ ara ma tessnem le silence-agi, uniquement les oiseaux. Même les oiseaux xuṣṣen. Xuṣṣen, je me sens comme dans le film-nni, Seul au monde. Vraiment seul au monde. Écoutez le silence. C'est-à-dire, ma d-awḍeɣ dagi, tu es inspiré, tu veux parler, et cetera. Daɣen, mi ẓriɣ, parce que je suis sur une roche. Donc, imagine la roche-agi tesɛa plus de 500 tonnes neɣ acu, neɣ plus. Plus. D axxam. Donc, imagine l'énergie yettak, l'apaisement, d aṣaɛd-agi, tu te sens rectifié. Vraiment rectifié. C'est pour ça, zik ad alin ɣef uẓru, tteddzen azemmur, neɣ fettren lḥaǧa, neɣ acu, ad tawiḍ ɣer din, d asteɛfu, s uma d tameddit. C'est extraordinaire. Neɣ ttarran-tt d ṭṭerḥa. Et puis tigejjaḍin am tigi ur nettucin ara ṣṣḥab zik. Wallah lɛaḍim, vraiment. Bon, malgré je suis seul au monde, mais je vais profiter de ce Kermous en attendant. Ḍefreɣ-d yiwet n lḥaǧa, vraiment, tasekla, vraiment pour honneur. Zik ma tt-id-nettaf dagi, après nettaf-d ḥakra taḥbult gar barẓen. Zik nettaf-d, vraiment, elle est magnifique. Elle est vraiment magnifique. Regardez. Les alvéoles-agi. Mazal tettraḥ, tettraḥ tamemt. Tekkes lɣuṭ, ya ḥaseb Rebbi, tekkes lɣuṭ. Voilà. Tagi meqqar taḥbult n barẓen. Ma teǧǧa dagi, ad tt-awiɣ d souvenir. Bon, uqbel ad ken-ǧǧeɣ, ad ččeɣ cwiya, ad ččeɣ takerbust-agi. Donc, bon appétit, bṣeḥḥetkum. C'est exquis. Ḥekkun zik, qqaren-ak yiwet temɣart, teṭṭef amger, tesseqcar lkermus. Tewwi-d, xaṭer zik, mi d-ttawin lkermus deg uqecwal, mačči tabyunt kan kagi. Nekk Muḥ Cambiṭ, tid Rebbi s lxir, c'est un boulanger. Après, mi truḥeḍ deg unebdu, ad tafeḍ aɣrum. Yettxaṣṣa aɣrum ɣur-s. Yettager-as meskin et tout. Après, mi s-nniɣ, a Dda Muḥ, amek yella uɣrum? Ha, yella uɣrum. D lawan lkermus. Lmeɛna n wawal, lawan lkermus, lɛibad tessen lkermus, donc ttṛumplasin, c'est-à-dire aɣrum et tout. Mange beaucoup, tessen xilla lkermus. Alors, tamɣart-nni teččur-d aqecwal lkermus, tkumaṣa daɣ tgezzem. Ad tesseqcer, tella tfunast akka d tama-s. Ad tessett icelman-nni. Nettat ad tesseqcer, ad tessett, ad tṭeggir icelman-nni, tafunast-nni ad tečč. Tafunast-nni tuɣal terwa, tennejmaɛ, nettat mazal-tt. Pour vous dire belli lkermus-agi, il est vraiment exquis. Kni waḥed, zeɛma waḥed 8 snin neɣ 10 snin ar deffir, llan kra les jeunes i taddart-nneɣ. Ur ẓriɣ ara amek i d-snulfan ṛṛay, qqaren-ak ilaq ad nekkes lkermus-agi. Donc, xedmen-d un volontariat, alors là, ils avaient une volonté, une hargne incroyable. J'ai jamais vu des jeunes aussi motivés que l'époque-nni. S kra n wanda ara afen taɣersiwt, ad tt-hudden arma d aẓar. Ruḥeɣ ɣur-sen, nniɣ-asen: "A wladi, ad ken-yehdu Rebbi, mačči akka i xeddmen." Iban, nniɣ-asen: "A wladi, tzemrem ad tfarsem lkermus-agi, mais anda yeɛweq, farset-tt, mais kunwi mi teẓẓan lejdud-nneɣ. Ẓẓan anda ẓẓan. Ma yuẓ-d mliḥ ar ubrid, par exemple, igzem-as anda akken ijini akken, mais anef-as." Nutni xaṭi, qqaren, après wwin-d la photo, zeɛma nekkni tura ad t-nekkes ukli, yerna xaṭer lkermus-agi yeṭṭurru. Ur ẓriɣ ara anda d-ufan la science-agi belli lkermus yeṭṭurru taddart, c'est pas possible. Nekkni déjà d lejdud-nneɣ, ad d-tafeḍ tudrin n Leqbayel. Tteẓẓunt, dewwarent i taddart s lkermus. Tudrin n yimrabḍen, dewwarent-d i taddart-nsen s ṣṣebbara. Tagi meqqaren tura l'aloe vera. Regardez, c'est-à-dire, ma twalim belli, c'est-à-dire, nous sommes à la fin du temps, donc changement d'un cycle, il y a beaucoup de vérités qui apparaissent. Ur ẓriɣ ma tṛumarkim, tura l'aloe vera, il y a des gens qui font des fortunes énormes yes-sent. Donc, pour les gens qui se demandent pourquoi imrabḍen tteẓẓun ṣṣebbara, voilà un élément d'un secret. Je dis un élément. Leqbayel daɣen mi tteẓẓun lkermus. Twalam akk i Lmerruk, faqen-as, tura xeddmen-as zzit. Xeddmen, ils le sèchent, ttsicin ibɛayen-nni, xeddmen yis zzit. Ur ẓriɣ acḥal yeswa, acḥal yeswa akken, ma 1000, 2000 euros i litre neɣ acu. Je ne sais pas exactement acḥal yeswa. Vous voyez déjà, wagi ce n'est qu'un petit élément du secret-agi. Ur d-heddreɣ ara ɣef, c'est-à-dire son utilité n ẓẓerb, neɣ acu d lmeɛna yesɛa, yettɣara ara à toute saison, et puis kečč anebdu kamel, ur d-heddreɣ ara fell-as. Ur d-heddreɣ ara fell-as, même ɣef la symbolique. C'est-à-dire qu'est-ce qu'il attire, qu'est-ce qu'il fait, qu'est-ce que, c'est-à-dire, acu ixeddem, ur d-heddreɣ ara fell-as. Twalam, c'est-à-dire, nekkni, mi ara nruḥ, on s'attaque à l'héritage n lejdud, c'est-à-dire dinna, qu'est-ce qu'on fait? Nneqq la culture-nneɣ, après nettṣbaḥ-d netteɛraq. Perdu. C'est exactement am akken certains n leɛwayed n taddart, Akka tura, par exemple, la consommation d'alcool yuɣal c'est un attribut identitaire ar Leqbayel. Akken ilaq ad sweɣ tabyart, c'est-à-dire ma yeswa tabyart, il fait du mal à Bouteflika neɣ à Ɛebbas Madani. Or que l'alcool ifuḥ, ifuḥ mliḥ, mliḥ pour la santé. Et puis, zik, par exemple, il y a beaucoup de cultures qui ont disparu à cause de l'alcool. C'est-à-dire déjà les Indiens d'Amérique, les aborigènes d'Australie, d isekran akk. Ayɣer? Xaṭer à l'époque, sawin taqaɛet n whisky, c'est l'eau de Dieu, divine, c'est l'eau divine, l'eau bénite. C'est le sang du Christ. Ad tuɣal tiwet, mi yessker yeṭṭef-d lxiḍ, après, yella bi lḥawa, après, ad as-d-yini les papiers-nni, yella pour les pionniers, les colons-nni, après, yuɣal alcoolique meskin, yuɣal, après, yettṛaǧu mbaɛid, ma ḍillen. Eh, melmi ara ḍillen? C'est exactement comme tura, qu'est-ce qui se passe? Leqbayel neɣ irkelli, yettruḥ ad ixdem, netta akk, c'est-à-dire, ṛṛuḥ-is akk. Yeɛni, lgusto-nnes, mi ara yili tameddit, ad iseqsi akk ɣef imeddukal-is akk, yettsew larkul. Ad ruḥen ad ṭṭfen ṭumubil, xuya, tuɣal daɣen kra n tebyirin. Umbeɛd ad swen ṭumubil s ttawil, umbeɛd ad ṭṭeggren lkifan, pour ur ṭṭfen d lxiḍ. C'est ṛṛeḥma Ṛebbi, ils ont oublié les soucis de la journée, xlaṣ et tout. Netta, alors, ad d-uɣaleɣ, par exemple, tagi lejdud, sɛan, ur d-hedreɣ ara du point de vue religieux, hein. Alors là, parce que vous me connaissez, que la religion, ça n'a rien à voir, c'est, hedreɣ-d lɛwayed. Zik, ad tt-id-iniɣ, ẓriɣ belli llan widak yilin, ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ taddart ma teswiḍ larkul. Xaṭi. C'est pas possible. Ma teswiḍ larkul, ad tkecmeḍ deg yiḍ s tuffra. Ur ẓran akk belli lɛibad teswiḍ larkul et tout, mais le fait tkecmeḍ s tuffra, teffreḍ iman-ik, lɛibad ad k-ẓren, parce que qqaren-ak, nekkni s Leqbayel neqqar-ak ster ma sterḍleḥ. C'est-à-dire ad k-id-yaf yiwen txedmeḍ ccɣel yemɛin ara, ma txedmeḍ s tuffra ur k-iznuz ara, ad k-iṣṣer. Mais ma yella terriḍ s iman-ik ɛinani, yerna ad rreǧ dinna, ur k-qebblen ara. Donc tura, ad d-iniɣ ɣef zik akked tura. Tura ad d-iniɣ par exemple wwḍen ṣṣḥab n tura. Je ne sais pas. Je ne sais pas, je peux pas dire. Peut-être, je sais pas moi, dans 100 ans, je ne sais pas, c'est-à-dire la génération ad d-ileḥḥun, ad k-inin, nekkni lejdud-nneɣ ttawin-d tibyirin sdaxel n ṭumubil, tteswen, tteskaren, ṭeggaren-tent. Nekkini lmux-iw yezmer ad d-yaf un élément swayes ara zuxxeɣ s lhedra-agi, neɣ ad zuxxeɣ, par exemple, ɣef lejdud-iw, ad k-iniɣ lejdud-iw ttawin-d tibyirin i ṭumubil, ad tteswen, ad ṭṭfen lxiḍ, ad yessawal i tilifun, après, ad tḍegger lkaf. Est-ce que vous voyez un élément swayes ad zuxxeɣ, par exemple, s tagi? Je ne vois pas, mais c'est la réalité ce qui se passe. Akka aql-aɣ tura, par exemple, le moment-agi, ad d-hedren deg, bah, je peux pas le faire, hein. Je le fais pas, ster ma sterḍleḥ kan qqaren, que je m'en, et puis c'est pas mon problème, et puis mačči nekk ara irigzen tamurt-agi. Ad d-tɛeddiḍ ɣef les dépôts, ad tafeḍ ččuren ṭumubilat. L'encombrement incroyable. Alors, ma tawḍeḍ ar din, il faut vraiment faire attention. Xaṭer lɛibad, ma d-yaɣ akkenni, ça veut dire ils se sont chez lui, ad d-yexdem marche arrière, il regarde pas en arrière. Rien du tout. C'est son droit, c'est son élément. Netta mazal yesmeɛ, hedreɣ akk yid-s akk. Ad d-tafeḍ un encombrement terrible. Selleɣ akka des fois, ṣṣḥab-agi ttbanen, xeddmen des dons. Yelha. Xedmet des dons. Kra n win ara ixedmen un don, mais, i leɛnaya Rebbi, il y a certaines logiques, ma yella ttabaɛeḍ-tent, ur zmireɣ ad tɛic tamurt-agi. L'État ad k-tfek l'autorisation ad tesɛuḍ lbar i tlemmast n taddart. Ensuite, teẓriḍ ad txedmeḍ de façon de l'usine direct. Mačči kan ḥaca les dons ad txedmeḍ. Ad tfinansiḍ les campagnes électorales, les dons pourvu que ad teqqimeḍ, y a personne qui va te toucher. Mais tout ça, ça contribue, à mon avis, hein, à la destruction de notre culture. Notre culture, ṣṣeḥ izmer, tura bɣiɣ kan d-iniɣ belli ṣṣeḥ, la vérité, la vérité, meqqar la vérité, c'est-à-dire il y a une seule vérité. Même s teqbaylit, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ kan tidet, yiwet tidet i yellan, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ tidet neɣ tidettin. Yiwet. Qqaren-ak ayen yebnan ɣef ṣṣeḥ, yetthuddu ara. Ayen yebnan ɣef ṣṣeḥ, yetthuddu ara. Nekk cukkeɣ ay iḍerrun akka tura, ce sont les conséquences d'une mauvaise éducation. Ama sɣur, par exemple, wid yeɛnan aɣ Rebbi, ama d lakul, ama d imawlan, ama d la société. Donc, ma yella bnan-aɣ, neɣ rran-aɣ quelque chose de faux dans le cerveau, les conséquences d wigi. Donc, mi ara k-rren quelque chose de faux, ma k-rren une pièce fausse di la voiture-ik, tuɣal la voiture-nni ad teqqers akk. Donc, tura, ma yella aṭas n lɛibad, ils sont vraiment embrigadés pour la destruction de la culture-nneɣ berbère, de l'Afrique du Nord, ayen akk, la civilisation égyptienne. Lejdud-nneɣ ixedmen les pyramides, lejdud-nneɣ yebnan leṣwar, lejdud-nneɣ qui ont inventé l'écriture, lejdud-nneɣ i d-yeǧǧan later irkelli, ur zmireɣ ara ad ten-ifeḥ zzman. Lejdud-nneɣ iɛacen mebla idrimen, lejdud-nneɣ iɛacen sous le joug des colonisateurs pendant plus de 10 000 ans, résistin, u nufa-d tameslayt-agi, nufa-d akk lecɣal-agi, xilla n ṣṣeḥ donc i yellan. Et puis, une voiture, mi ara s-terreḍ une fausse pièce, un jour ou l'autre, elle va réclamer, elle va rester en panne. Et amkan-is d la casse. Tura i iḍerrun irkelli, maɛlic, peut-être c'est une période obligatoire ad tt-tɛiceḍ, parce que yiwen ma s-terreḍ un faux, s-tvirus d aqerruy-is, ulac acu ara tḍemɛeḍ ɣur-s. Même Rebbi ur t-id-iheddu ara, xaṭer neqqar-as Allah yehdi men yexleq. Ulac, ur tezmir ad teddu, déjà aqerruy-is, déjà, qqaren-ak Allah yehdi men yaca. Sder ma tebɣiḍ keččini, keččini déjà ur testeɛrfeḍ akk s lecɣal-agi. Llan kra n warrac deg ussan-agi, nniɣ-as wala aẓru-agi, tatat, wala ilaq, ma d afras akka, agi lqaɛa-agi, neɣ acu ɣer tfersem, mi tebdiḍ agi timeqqranin, il faut pas toucher, après nṭeq-d yiwen, je vois aucun intérêt, ma xedmeɣ tablaṭ nekkini, ad tt-rẓeɣ, ad d-awiɣ idrimen, ad ččeɣ. Donc, netta d juste un alcoolique. Mi yezzen, iruḥ ad d-yaɣ lbira. Sfehm-as tura i yiwen-agi. Donc, wigi, c'est-à-dire, acu ad d-iniɣ, nekkni ma ad d-iniɣ kan belli ad d-ifk Rebbi leɛqel ad ten-yerrezistin, parce que aql-aɣ nettɛaci yid-sen. Acu ad d-iniɣ, acu ad d-rnuɣ? Bdiɣ-tt-id di temɣart-nni isetten lkermus. Tesseqcar, tettak-as icelman i tfunast, tafunast-nni terwa, nettat mazal tsett. Cukkeɣ lehdur-agi d-nniɣ irkelli, peut-être ma yella yiwen itbeɛ-iyi-d neɣ acu, neɣ sin, tafeḍ rewlen irkelli, parce que je regarde pas le chat. Nekkini mazal heddreɣ. Acu ara wen-d-iniɣ? Je vous souhaite une belle journée. Les vidéos, ussan-agi ḥebseɣ parce que twalam, j'ai respecté le confinement. Et pour moi, et pour ma famille, et pour les autres. Donc, ce n'est plus une plaisanterie. Donc, les choses ont accentué de pire en pire. Rendez-vous 2025, inchallah. Nekkini ussan-agi mazal akken lḥaǧa tajdiṭ ad wen-tt-id-annonsiɣ, mais je vais pas te dire tout de suite. Je vais pas te dire tout de suite. À bientôt, inchallah. Bonne journée à tous. Et merci de m'avoir suivi jusqu'ici. Ya Rebbi. dagi, ma yella wid, ça va, 73 personnes. Il y a 17 qui ont mis j'aime. Acu kan. Xilla, bon, aql-aɣ nexdem 59 minutes, donc ad wen-d-iniɣ bonne journée, je suis obligé de couper dagi. Allez, bye bye. Prenez soin de vous. Quand vous prenez soin de vous, ça veut dire vous prenez soin des autres. Merci.